Bere bya bangina nigo litkolya lero bya bigochangirwa ase wodi ya Masige West eliyo gochia kwegenderia murobire yo nigo bakugwikiraniwa no musubati gose no murugi bo mugavana Meisimba ase alira gosira abasubati ase kerenga kyogwikinya muri kicho Mildred Momanyi na bakagwikirana chinsemecho nabo igogotwaliganiria oroboti rokobwatia Abangina kurwa ase wadi ya Masige West egotoka ebunge ya MCA County ya Kisii nigo batwara omogoko monene maiga yogo changirwa chibesa ase byombe emya ya mona merongevere kurwa ase wadi eyo omoyega oyo nigo oragwa no mo MCA bwenseme yo Jacob Bagaka ase omo first lady kurwa ase county eyo ya Kisii mama Mei Kwamboka aba MCA kurwa ase chiwodi au imeye county eyo amona barai au negati ya barai baikirana ase omosangirikano yo ase okubasegeta na guchangira ebyombe byo bunenchere yemo yoko imokereria igoro abangina ase binyoro ime gokwana imeye skuru yali yabo nigo mama Mei Kwamboka amwakirambuya omo MCA bwenseme yo aso guchakia omoroberio yo asate babuna na chikwene kya bunango konyare abangina ase byombe byabo ase kyo einero agenda yo mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati governance manifesto that groups to be supported, especially women. Women are the backbone of our society. And I want to promise our women here in Masige West and our county at large, I will be there for you. I said, I want us to be the leaders for all women in this county. How I'm going to work with them, I'm going to work with you. Jacob Bagaka nigo atebire buna nache kwene kya bunango bwate siale abangina ase byombe byabo eliyo banyole chibesa ase mebuko yabo boigo ase byombe byabo eliyo gosomya abana babo ase chiskuru na boigo kwegenderea kebugima ase chifamilia chiabo na chichira guchako borosho muma etengo ngwate foundation ekobachi batmoira abana skuru wetantirije basari na andre na achichire nganchaki asenge njogo tubwatira nainwe torose byombe tochichamo nganande gwetani elyo by the end of today torose sako ya Masige West egera ntuchake konyora chibesa no nyakuru ase government nabo gwetro gochanga waito egera toye konya na konya abana baito gatiya barayi bali abakenana nigo basegeta abangina gucheko bamutwe ase okwegendereria ko batorokira sene byombe lakini abarayi byombe mumekisha mwalende kibesa kya members tuzone women that is the only way we can reduce the nomination in the Kisii County Assembly. The women are the most women are the ones who vote. When you are voting, be mindful of the gender. Kuripotelia egeta sene kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.